Хореографион ансамбль «Сӕрмӕт» йӕхи цӕттӕ кӕны радон гастрольтӕм. 16 февралы Казаны уагъд ӕрцӕудзӕн масштабон фестиваль «Алые паруса». Уым хайад райсдзӕн нӕ ансамбль дӕр. Сценӕмӕкӕсджытӕн коллектив равдисдзӕн фондз кафты симд, хонгӕ, чызджыты кафт, авайраг ӕмӕ хӕххон кафт. Декабры мӕйӕ фӕстӕмӕ коллектив кусы йӕ дӕсныйад фӕхуыздӕр кӕныныл ӕмӕ сӕ уырны, хорз ӕнтыст сын кӕй уыдзӕн, уый. Делегация у нас очень внушительная, около 67-8 человек, настроены на победу. Дети также готовятся. И Казань, жди нас, как говорится, будем покорять. Фестиваль Алые паруса-йы хайад исдзысты Уӕрӕсейы республикӕты аивадон коллективтӕ ӕмӕ йӕ хайадисджытӕн сӕ бон уыдзӕн ӕрмӕст сӕ дӕсныйад равдисын нӕ, фӕлӕ ма бакӕсдзысты ӕндӕр коллективты ралӕудтытӕм, бацӕудзысты зынгӕ хореографты мастер-класстӕм, ныхас кӕндзысты се мхъуыдыгӕнджытимӕ ӕмӕ ӕхцондзинад райсдзысты сфӕлдыстадон атмосферӕйӕ. Хуссарирыстойнаг хореографион ансамбль ныридӕгӕн цалдӕр хатт фӕд-фӕдыл хайад исы ацы фестивалы ӕмӕ ӕрвылхатт дӕр ӕрыздӕхы ӕнӕферохгӕнгӕ тӕлмӕнтимӕ. То, что касается самого фестиваля, это очень серьезный фестиваль, солидный фестиваль. По-доброму хочется позавидовать организаторам, как они на каком высшем уровне они это все организовывают, и сами танцевальные площадки по там, несколько сотен мест бывает, смотрят, оценивают. И жюри также бывает строгим, но справедливым. Фестиваль уагъд цӕуы дыууын ӕхсӕрдӕсӕм азӕй фӕстӕмӕ исын бӕрзонд статус ӕмӕ нымад у хореографийы дунейы. Ацы фестиваль ӕрмӕст ерыс нӕу, фӕлӕ ма у аивады хӕлардзинад ӕмӕ рӕсугъддзинады стыр бӕрӕгбон дӕр. Гобозты Агуындӕ, Кокойты Александр, информацион рауагъд абон.